Hay un momento en la vida en que el ser humano se da cuenta de que está vivo, pero no despierto. Respira, trabaja, se esfuerza, sonríe ante los demás, pero algo dentro de su pecho permanece inmóvil, como una lámpara que se apagó sin que nadie lo notara. Es una sensación sutil, casi invisible, pero constante, la de haber olvidado algo que alguna vez fue sagrado. El alma sabe que falta algo, aunque la mente no sepa qué es. Recuerdo aquel amanecer en las montañas, cuando el aire todavía era puro y el horizonte ardía en tonos dorados. Allí, junto a un lago inmóvil como un espejo, vi a un león solitario. Su melena brillaba con la luz del sol naciente, pero sus ojos estaban velados por la duda. Tenía la postura de un rey y la mirada de un prisionero. Un monarca que había conquistado todo, excepto a sí mismo. Lo observé durante largo tiempo. Rugía hacia el horizonte con toda su fuerza, y aún así, el viento se tragaba su voz. Era un rugido sin alma, una corona sin reino, una fuerza sin sentido, y en ese instante comprendí que el silencio más profundo no es el de quien calla, sino el de quien ha perdido su propósito. ¿Cuántos de nosotros vivimos así? Fuertes por fuera, vacíos por dentro. Corremos tras logros, títulos y aplausos, creyendo que allí se esconde el valor, pero en medio del ruido, el corazón sigue dormido, esperando que alguien, nosotros mismos, lo despierte. La mayoría busca el poder fuera, sin comprender que el poder real es un recuerdo, no una conquista. Aquel león había olvidado su rugido, y sin embargo, la naturaleza no olvida a quienes se pierden. Cuando un alma se extravía, el universo entero conspira para que regrese a sí misma, y fue allí, entre la niebla del amanecer y el reflejo del agua, donde entendí que estaba a punto de presenciar algo sagrado, el despertar de una fuerza que había dormido durante demasiado tiempo. Por eso hoy te invito a escuchar esta historia, una parábola sobre el poder que duerme dentro de ti, esperando el llamado del silencio, porque hay verdades que solo se descubren cuando dejamos de gritar y empezamos por fin a escucharnos. Durante muchos años, aquel león había sido el señor indiscutible de la sabana. Su rugido hacía temblar la tierra y su sola presencia bastaba para que las hienas guardaran silencio. Los búfalos bajaban la cabeza en señal de respeto y hasta el viento parecía inclinarse ante su paso. Era la fuerza encarnada, la imagen misma del poder. Pero dentro de su pecho algo se estaba apagando. Ya no sentía orgullo al contemplar el amanecer desde la roca más alta. Las victorias que antes le hacían vibrar ahora le dejaban un sabor amargo. El eco de su rugido, que antaño resonaba como una canción de gloria, ahora sonaba vacío, como si el cielo mismo se negara a responderle. A veces caminaba solo por la llanura, buscando sin saber qué. Miraba las huellas de sus propias patas en la tierra seca y se preguntaba, ¿de qué sirve ser rey si ya no sé por qué lucho? Era temido, sí, pero no amado, respetado, pero no comprendido. Y lo peor, había olvidado cómo rugir desde el alma, no desde el ego. El león se convirtió en prisionero de su imagen. Cada día debía demostrar su fuerza para conservar su trono, aunque su espíritu se consumiera en silencio. Había llegado a creer que sin el miedo de los demás dejaría de existir. Así rugía más fuerte, cazaba más rápido, dominaba con más ferocidad, pero cuanto más rugía, más se alejaba de sí mismo. Los demás animales lo observaban desde lejos, sin atreverse a acercarse. Veían al rey poderoso, pero no al ser que se escondía detrás de esa máscara dorada. Solo un anciano búho, desde la rama de un árbol seco, murmuraba al viento. Cuando un rey duda de su rugido, la sabana entera lo siente. Y la sabana, efectivamente, había cambiado. El aire era más pesado, las noches más largas,
los ecos más distantes. Hasta las estrellas parecían mirar con melancolía al león que ya no creía en sí mismo. El destino, sin embargo, tiene maneras extrañas de enseñar, porque cuando un alma poderosa olvida quién es, el universo siempre enviará un espejo para que se mire de frente y despierte. Una tarde, cuando el sol comenzaba a hundirse tras el horizonte y el aire olía a polvo y despedida, el león descendió de su roca habitual. Llevaba días en silencio, observando cómo los demás animales evitaban su mirada. Sentía que algo se quebraba lentamente en su interior, aunque no sabía qué era exactamente. Fue entonces cuando lo vio. Un chacal flaco, de pelaje gris y mirada astuta, que lo observaba sin miedo. El chacal se inclinó apenas y dijo con voz suave, casi burlona: «Majestad, ¿por qué el rey de la sabana guarda tanto silencio últimamente? Dicen que su rugido ya no asusta a nadie». El león lo miró con calma, pero en el fondo de sus ojos tembló una sombra. «Cuida tus palabras, chacal», respondió. «El silencio de un rey es más poderoso que el grito de un necio». El chacal sonrió, mostrando los colmillos. ¿Poderoso? Tal vez, pero también vacío, porque un rugido que no sale del corazón no es más que aire cansado. Esas palabras cayeron como piedras sobre el pecho del león. Por primera vez en mucho tiempo sintió rabia, no contra el chacal, sino contra sí mismo. El eco de aquella frase comenzó a resonar dentro de él, repitiéndose como un trueno. «Tu rugido ya no nace del corazón». Durante los días siguientes, el león intentó demostrar que seguía siendo el mismo. Rugió frente al valle, golpeó el suelo con sus garras, cazó presas enormes. Pero el eco no regresaba. El cielo, indiferente, se tragaba su voz, y el viento solo respondía con un silencio cada vez más pesado. Los animales comenzaron a murmurar. Algunos decían que el rey había envejecido, otros que los dioses lo habían abandonado. El chacal, aprovechando la duda general, se acercó al resto de la manada. Susurraba con veneno en la lengua: «¿No lo ven? Su rugido ya no tiene alma. Un rey sin rugido es como un sol sin fuego». Pronto, el respeto se convirtió en curiosidad y la curiosidad en desconfianza. El león sentía cómo el poder se le escurría entre las garras, no porque lo desafiaran, sino porque él mismo había dejado de creer en su fuerza. Esa noche, subió a su roca y miró al cielo sin estrellas. El viento soplaba frío y por primera vez el rey tuvo miedo. No miedo a perder su trono, sino miedo a haberse perdido a sí mismo. El chacal, desde la distancia, observaba satisfecho. No había derrotado al león con dientes ni con fuerza, sino con el espejo más cruel, el de la duda. El león partió sin rumbo, siguiendo el curso del viento. Atravesó la sabana, cruzó ríos secos y colinas polvorientas hasta que el paisaje comenzó a cambiar. La hierba desapareció, el aire se volvió pesado y el mundo se transformó en un vasto océano de arena. Allí, donde nada florece y todo parece morir, el rey caído buscaba una respuesta que aún no sabía formular. El sol quemaba sin compasión. Durante el día, caminaba hasta que sus patas sangraban. Por las noches, se refugiaba en el silencio, mirando las estrellas que parecían más vivas que él. Fue entonces, en una de esas noches sin luna, cuando lo escuchó, una respiración tranquila, acompasada, diferente a todo lo que había oído antes. Siguió el sonido y encontró a un hombre vestido con túnica color tierra, sentado bajo una palmera solitaria. Sus ojos estaban cerrados, pero su presencia llenaba el aire como un canto sin voz. El león se detuvo, confundido. Nadie se había atrevido jamás a no temerle, y sin embargo, aquel hombre no mostraba ni miedo ni sorpresa, solo paz. «¿Quién eres?», preguntó el león con un rugido cansado.
El hombre abrió los ojos lentamente y respondió: «Soy aquel que escucha lo que el mundo olvida». El león frunció el ceño. «Entonces dime, ¿por qué he perdido mi rugido?». El monje sonrió, y su mirada era tan serena que el viento pareció detenerse. «Porque lo gritabas hacia afuera», dijo, «y nunca hacia adentro. Rugías para que te oyeran, no para recordarte». El león bajó la cabeza. «Ya no sé quién soy». El monje tomó un cuenco de agua y lo colocó frente a él. «Mira tu reflejo», susurró. «No busques al rey, busca al ser». El león se inclinó sobre el agua y vio algo que lo estremeció. Sus propios ojos, llenos de miedo, pero también de un fuego olvidado. Y entonces el monje habló de los 3 principios del despertar. 1. Quien domina el rugido exterior sigue siendo esclavo del miedo interior. 2. El poder que buscas no se demuestra, se recuerda. 3. Cuando el silencio se vuelve tu fuerza, el alma despierta. El desierto guardó silencio, como si la arena misma escuchara. El león quiso hacer preguntas, pero el monje ya no estaba. Solo quedaba el cuenco de agua, quieto como un espejo, reflejando la luna que ascendía. El rey sin trono comprendió que la verdadera batalla no era contra el chacal ni contra el olvido de los demás, sino contra la voz interna que lo había hecho olvidar quién era. Y así, bajo el cielo infinito del desierto, comenzó su verdadero viaje, el regreso hacia sí mismo. La noche cayó sobre el desierto como un manto de ceniza. El león caminaba sin rumbo, llevando consigo el eco de las palabras del monje. Cada frase resonaba como una campana distante. El poder no se demuestra, se recuerda, pero cuanto más las repetía, más vacío se sentía. El viento soplaba con fuerza, levantando torbellinos de arena que lo cegaban. El antiguo rey ya no era más que una silueta errante, una sombra cansada de sí misma. Había dejado atrás su trono, sus súbditos, su rugido. Solo le quedaba el peso de su orgullo y una soledad que dolía como fuego. En mitad de la noche, una tormenta se desató sobre el desierto. El cielo rugía con truenos y las ráfagas de arena lo golpeaban como si el mundo quisiera borrarlo. Intentó rugir, buscando escuchar su propia voz, pero de su garganta no salió más que un gemido. El rugido murió antes de nacer, ahogado por el viento, y entonces, por primera vez, el león tembló. Tembló no por el frío, sino por la certeza de que ya no quedaba nada de él. Cayó de rodillas sobre la arena, recordó los días en que todos lo temían, las miradas de admiración, los cantos de respeto. Todo eso parecía un sueño lejano, un eco inútil. El poder que había defendido con garras y dientes se desvanecía frente a una tormenta que ni siquiera podía atacar. Y comprendió, con una tristeza que no tenía palabras, que la fuerza que pierde su alma ya no puede sostener su cuerpo. Lloró. Las lágrimas se mezclaron con la arena, formando pequeñas huellas que el viento pronto borró. Allí, sin testigos, el rey rugió una última vez. Un rugido sin sonido, nacido del alma rota. Era el grito de quien ha perdido todo, incluso su identidad. Cuando el amanecer llegó, el desierto era un mar dorado y silencioso. El león yacía inmóvil, exhausto, cubierto de polvo. Sus ojos estaban abiertos, pero ya no buscaban nada. Solo observaban el cielo, como quien entrega su destino a algo más grande que la voluntad. Fue entonces cuando algo cambió. Por un instante, entre el rumor del viento, creyó escuchar un sonido tenue, profundo, que no venía del exterior. Era como un susurro dentro de su pecho, débil pero persistente, una chispa en medio de la ruina. Y sin comprenderlo aún, supo que aquel no era el final, sino el principio de algo nuevo. El rugido había muerto, pero su espíritu estaba a punto de renacer. El amanecer llegó sin ruido, como si el cielo tuviera miedo de despertar al mundo.
La tormenta había cesado y el desierto se extendía infinito bajo una luz dorada. El león abrió los ojos lentamente. Sentía el cuerpo pesado, pero su respiración era distinta, más profunda, más viva. El silencio ya no le pesaba, le hablaba. Durante un largo tiempo permaneció allí, inmóvil, escuchando. No el sonido del viento, ni el eco del pasado, sino algo más sutil. Un pulso, una vibración tenue que nacía dentro de su pecho. No era un rugido, era un latido, el mismo que acompaña a toda vida desde el origen del tiempo. Y al sentirlo, algo en su interior comenzó a despertar. Recordó las palabras del monje: el poder que buscas no se demuestra, se recuerda. Cerró los ojos dejando que el sol acariciara su melena empolvada de arena. Por primera vez en su vida, no quiso imponerse al mundo, sino fundirse con él. Respiró y al hacerlo, sintió que el aire del desierto entraba en su alma, limpiando cada rincón de miedo, de orgullo, de duda. Era como si cada respiración fuera una oración y cada exhalación una renuncia al pasado. Entonces comprendió. El rugido no era un arma, era una oración. No servía para dominar, sino para recordar quién era. El rugido verdadero no nace del pecho, sino del corazón. El león se levantó lentamente. Su cuerpo aún temblaba, pero ya no de debilidad. Era una energía nueva, serena, contenida. Miró hacia el horizonte y vio la inmensidad del desierto transformarse en un espejo dorado. No había trono, ni súbditos, ni enemigos, solo él y el universo respirando con él. Y entonces, sin pensarlo, abrió la boca, pero no rugió, solo exhaló un suspiro que se mezcló con el viento. Aquel susurro se extendió y en su eco se percibía algo distinto, una paz inmensa, un rugido invisible que atravesaba el alma del mundo. Por primera vez, el león sintió gratitud, no por haber sido rey, sino por haber sido derribado. Comprendió que sin la caída jamás habría oído ese susurro. Y allí, bajo el sol del desierto, juró no volver a rugir por miedo, sino solo cuando el amor dentro de él necesitara recordarle su propósito. El rugido exterior había muerto, pero en su lugar había nacido el rugido del alma. El camino de regreso fue distinto. El desierto, que antes parecía un enemigo, ahora se abría ante él como un viejo amigo. Cada grano de arena parecía saludarlo, y el viento, antes cruel, ahora lo acompañaba con ternura. El león ya no caminaba como un rey, sino como un peregrino. Había dejado atrás el peso de la gloria y llevaba solo la ligereza de quien se ha encontrado. Cuando llegó a los límites de la sabana, el paisaje le pareció nuevo. Los árboles, las nubes, los sonidos, todo tenía otro significado. No había cambiado el mundo, había cambiado él. Los animales lo observaron desde lejos, con la misma mezcla de respeto y temor, pero el león ya no necesitaba ser temido. Su mirada irradiaba una calma tan profunda que el miedo se disolvía ante ella. Caminó hacia la gran roca donde solía rugir cada amanecer. El chacal estaba allí, rodeado de otros animales, disfrutando del vacío que había dejado el antiguo rey. Al verlo acercarse, fingió una sonrisa. ¿Has vuelto, Majestad?, dijo con burla. ¿A reclamar un trono que ya no te pertenece? El león lo miró con compasión. Yo ya no busco tronos, respondió. He venido a recordar quién soy. El chacal soltó una carcajada. ¿Y quién eres ahora, león sin rugido? Entonces el león cerró los ojos. El viento se detuvo. Durante un instante eterno, todo quedó en silencio, y de su pecho surgió un sonido distinto, bajo, profundo, vibrante, un rugido que no venía de la garganta, sino del alma. No era amenaza, ni desafío. Era una oración, un canto a la vida. El eco viajó por toda la sabana. Los pájaros alzaron el vuelo, los ríos parecieron despertar y hasta las hojas temblaron.
El sonido no infundía miedo, sino paz. Los animales, uno a uno, se inclinaron no ante un rey, sino ante una verdad. El chacal, confundido, dio un paso atrás. Por primera vez sintió vergüenza. Su burla se desvaneció en el aire, tragada por aquel rugido que no hería, sino que sanaba. El león se volvió hacia él y dijo: «Tu voz puede engañar a los demás, pero nunca al corazón. El verdadero poder no se impone, se recuerda». El chacal bajó la cabeza, incapaz de responder. El rugido del alma continuó resonando mucho después de que el viento lo llevara lejos. No como un sonido, sino como una presencia. Y la sabana entera supo que algo sagrado había regresado. El león ya no era un rey, era un símbolo. El eco viviente de la fuerza que nace cuando el espíritu se reencuentra consigo mismo. Desde aquel día, la sabana ya no volvió a ser la misma. Algo invisible había cambiado en el aire. Los animales que antes vivían bajo el miedo, ahora se movían con calma, como si una melodía secreta los guiara. El sol parecía más cálido, el viento más suave, y hasta las noches más claras. Era como si la tierra entera respirara en paz después de un largo silencio. El león no volvió a ocupar su trono. La roca desde donde solía rugir quedó vacía, bañada por la luz del amanecer. Pero no era un vacío triste, sino sagrado, porque el verdadero trono de un ser despierto no está en la altura, sino en el corazón de quienes lo recuerdan. Los animales comenzaron a acercarse a él, ya no con temor, sino con respeto genuino. El búho, que lo había observado en silencio desde los árboles, dijo una mañana: «El rugido que nace del alma no se escucha con los oídos, sino con la vida entera». Y todos asintieron porque podían sentirlo. El eco de aquel rugido seguía vivo, no como sonido, sino como presencia. El chacal también se acercó. Sus ojos, antes llenos de astucia, ahora reflejaban arrepentimiento. «Fui yo quien te hizo dudar», murmuró. «Sembré veneno con mis palabras». El león lo miró con compasión. «Nadie puede robarte lo que olvidas», respondió. «Solo tú decides recordar». El chacal bajó la cabeza y en silencio se tendió a sus pies. Desde entonces se convirtió en su más fiel aprendiz. Ya no buscaba dominar, sino comprender. Con el paso del tiempo, el león enseñó sin palabras. Mostraba con su ejemplo lo que ningún rugido podía explicar. Cuando un joven impaciente discutía, él lo miraba hasta que el otro comprendía. Cuando alguien se sentía perdido, bastaba con seguir sus huellas en la arena, porque cada paso del león había dejado una enseñanza invisible, la huella del que vive despierto, y así su historia comenzó a transmitirse. Los animales más viejos la contaban a sus crías al caer la noche. Decían: «Hubo un rey que olvidó quién era, y al perderlo todo, encontró su alma». Y cada vez que el viento soplaba con fuerza, alguien murmuraba: «Escucha, es el rugido del león que despertó». El eco dorado de su voz se mezcló con los sonidos de la sabana, convirtiéndose en un canto eterno al poder interior. Nadie volvió a verlo como un rey, porque había trascendido incluso el título. Ahora era parte del aire, del sol, del silencio. Era la memoria viva de lo que todos llevamos dentro, esperando el momento de recordar. Durante muchos días me quedé observando aquella sabana silenciosa. El viento seguía soplando, pero ya no traía miedo ni ruido, sino una calma infinita. Donde antes había orgullo, ahora florecía sabiduría. Donde antes reinaba el ego, ahora respiraba la conciencia. Y comprendí que el despertar del león no era solo suyo, era el reflejo del despertar que todo ser humano anhela. A veces olvidamos que también llevamos una selva dentro, que nuestras emociones son bestias, nuestros pensamientos son vientos, y nuestro espíritu un león dormido. Vivimos rugiendo hacia afuera, buscando reconocimiento, poder, control,
Pero el rugido del alma no se oye en el ruido del mundo, solo se revela cuando nos atrevemos a escuchar el silencio que llevamos dentro. He visto a muchos hombres perderse en su búsqueda de fuerza. Algunos la confunden con gritar más alto, otros con vencer a los demás. Pero el verdadero poder no destruye, ni humilla, ni se impone. El verdadero poder es aquel que puede mirar al miedo sin huir, al dolor sin cerrarse y a la vida sin querer dominarla. El león me enseñó que toda caída es un llamado, que lo que el hombre llama derrota, el universo llama preparación. Cada fracaso, cada silencio, cada soledad es un recordatorio de que el rugido auténtico no nace del orgullo, sino del alma que recuerda quién es. Por eso te digo, viajero que me escuchas, no temas tus tormentas ni tus noches sin sonido, porque allí, en el centro del silencio, es donde el espíritu comienza a despertar. Deja que el mundo grite y tú escucha, porque cuando el corazón calla lo suficiente, el alma recuerda su rugido. Hoy, cuando el viento atraviesa las montañas y acaricia mi rostro, cierro los ojos y escucho su eco. No es el rugido de un rey perdido, sino la voz eterna de la vida que se reconoce a sí misma. Y entonces sonrío, porque entiendo una vez más que el verdadero rugido no asusta, ilumina, porque el poder que buscas no está afuera, está en el silencio que llevas dentro.